Uè, vecio! Oh, ma ve go sempre rampegai sui coioni, vialtri. Ghemo finì el rosmarin! Ah, vegnì vanti. Oh, serca de darne na man che al casteo costa el dopio. Costa el dopio, no fa un caso, e ne tocaria andar lecare el cuo a quei sciopai dei Spusaverde. Te ghe piasi a quel can? Va ben, dai, ve o dago mi el rosmarin, ma ve cavè dae bae che mi iero drio far na roba grosa. Scota! Scota! Dio late, scota! Cosa xeo sto ovo? I me o ga dà al marcà in piasa. E te ghe meso boiere? E o go visto in quel telefilm, come se ciama? Ma iera el Trono de Spade? Iera proprio queo, brava a me Calisi! E a na Calisi. Vedemo se funsiona. Dracarys! Ostia! Che spusa de peo che brusa!